guys, jumpa lagi dengan saya lagi guys. Kita berada di situs Panjer guys. Tempatnya cukup dingin ya guys. Kita menelusuri ini ada kali guys. Ada kali guys. Kita jalan-jalan ya guys. Sini ada burung gagak. Keren guys. Keren guys. Masih sama Hendra tadi ya guys. Vlogger kami. Oke, set. Pak. Oke, udah. Cilane ngasem niku. Di sini tempatnya Adipati Panjer guys. Di sini guys. Guys, cukup tenang guys, tempatnya cukup tenang. Di sini pertama kita memasuki gapura ya guys. Gapura sangat mudah guys. Kita masuk ya guys ya. Apa sih Adipati Panjer? Yaitu situs cagar budaya yang dilestarikan Kabupaten Kediri. Kita masuk guys. Kita dikeliling-keliling, pemandangannya cukup alami guys, ditemani seorang mentalis. Di sini ada burungnya cukup unik guys. Ini burung apa guys ya? Burung gagak mungkin ya guys. Saya juga tidak tahu guys, ini jenis burung apa guys. Dia tertunduk malu guys. Iya. Oke guys, kita mau pulang ya guys karena cuaca mendung guys. Oke, tempatnya cukup di sini ya guys. Tempatnya Adipati Panjer guys. Di sini cukup istimewa guys, cukup menarik. Di sana ada warung. Dan sampai jumpa lagi. Bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.